Адам, иштта йовал хьо. ДӀане вацигара хьо. Боларчун. Во, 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 во. Адам, эс йовала. Хьажа, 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 хьажа. Сабар дела, сабар дела. Сабар. Адам, меллаш, хьажа, ас тӀул тӀе хӀоттал. Не, ас сия тӀе квак хӀоттаме. Давай, хӀин деш тӀе хьакхосло, и всё. Хьакхосло. А? Дема, я дой, дало деш. Дало деш терг, Алисхан, дӀакхоссал. А, долал, долал. Дема, кӀанто и вог. Меллаш! ГӀаш дӀало, гӀаш дӀало. Шамал, кхузахь переход, вай ца йинчу, вай галъяьккхина санна резо чу вайна. Хьала сеххийз гӀаж. Хьакхосса, самар, эс хьахватти, сия хьахватти гӀаж. Хьакхосса хӀинца. ГӀаж тӀе вазло, гӀаж тӀе. Нис ир хӀотти, гӀаж. Вела ца веш, дундук. Ишт. ДӀавал, дӀавал, Ӏумар, хьо дӀавал. Нокъа дӀавал. Нокъо, Ӏумар. Ва хьакхоссалаш, долийша хӀинца, дол. Аллаху акбар! Авел, лала са ада. Мелле хату та видео. Цхьаъ! Шиъ! Аллаху акбар! Тхо Инстаграм чу хьажалахь, страница. Со иштта 31-го тхо баьхкича тхох чу а ваьлла. Со чу Шабари так громкий риста. Цу тӀе хозур де кагел да чу во гулец. Зачем? Омар, хе, шиш хьайцари. Я, кӀант валя, хийста вал дӀавоьдуш во. Мели? Хьо. Кхин де вала веза хи. Фермер телефон чу яц, ма тӀе ийсан.